Tim Basarnas Surabaya berhasil menemukan jenazah operator kapal transport bandar yang tenggelam di perairan Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya. Korban Fajri, 37 tahun, warga Jalan Tambak Pring, Surabaya, ditemukan mengapung di buritan kapal motor Shenling tak jauh dari lokasi korban terjatuh. Kondisi korban telah membusuk, langsung dievakuasi tim Basarnas dengan perahu karet. Dari keterangan petugas Basarnas, kejadian terjadi ketika korban sedang bongkar muat. Korban berada di atas kapal transport bandar, sedang memberi aba-aba pada operator kren yang sedang menjalankan mesin sunblast. Tiba-tiba saja tiang kren meliuk jatuh menimpa kepala korban, dan korban terjatuh ke laut dengan kepala luka berat dan tenggelam. Melakukan penyelaman aja pada saat penyelaman itu visibility penyelaman itu sudah tak kelihatan apa-apa. Meski petugas sempat kesulitan mencari korban dengan penyelaman dan penyisiran karena jarak pandang dan kuatnya arus laut, namun petugas akhirnya menemukan jenazah korban dan dievakuasi ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Sutomo untuk diotopsi. Edwin Jaka, CTV.